Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barneek tattah Cafar ummatee nagasseeni. Jibuuti Badal Tabulikee tasabbikii Cafar af heddarsin hindaayusnaan amma balal caggabbaaci howwaanali arxiba siinikinnaah. Asaa kuutu gaxaa intekii caalan daage waraaqtin harsor siin hinabbirehnanimi express baastee tanii tan daaguytoh kaade video kin siin hinabbiremeey. Tohu tawayya Shiinal yibbirehni, Japan, Shiinal yibbirehni yan xaaxoh gara kaa tuufaan ka kiyaanin kadda xaaxoh keenu tibbire. Tokkil taban kee namma yakkehni yan mar darbe yan xaaxoh kinni tibbirem Shiinalaay. Tohu kala hindaagu tuga xaantekii fantima hindaagu watbaan hindaaguy tohu kaadu Ciraaq kaa Kurdistaan rakaakay waqtahni hindaagu kinni baddacaa kee. Lakattanin tonna kaad Le Monde baattan daaguy toh arxihi Itaaliya duma namma 199 daawtee tan kadda ardi hangoyya gara kaa toh kasit kinni taway tabar loonumuy kalah darafedda okkee rasi daagolno hokkatayye macanna. Yeeya, naharaka yulli gaytama wakkilita Maxammad Xummad kinni Axmad nagasse. Nagasse Cabduqaadir. Toh kaana kin sakke hayru caalan daagi waraaqitiki nahar sport nabbirehnanimi express baatitan daaguy toh ko taway Shiinal away caalama kulli keli rob kee xaaxoh temmege Afrikaay Aaziyal inkihi. Taway tuga xaayintiki inkinna Shiinala barsali xaaxoyu tuufanal yaadhigenihi tibbirehi. Tokkili taban kee nammanu meddarabte inkinna hadi leeke xaaxoh yekkiyana tamarak baddacise. Kursali gaddage ya Cabduqaadiro, tonna kaaraytena kinni tama xaagida tama tifoon ko tibbire tan kadda xaaxoh geddaamaha tonna kaadu Afrika caalamal inkihi tasaa ku daagi waraagite den kee diyaab tama xaaxoh kullisna tonna kaadu tifoon distaan xaaxoh. Hong Kong kee tonna kaadu dagaa hamutra tatan baru Shiinah kinki kinni tama xaaxoh lira damay. Tokkil kaadu maxay urih kaadu eli warsanala naharak taban kee namay inu meddarabe kinni yeeni sininimi. Taway tugaxatek tonna kaadu. Nahar siro wul taban kee namanu meddarabe. Yeey, taway kaadu tugaxat ka khayr ila xabul lo tugaxateki. Taban kee ila xaya kee hamar kinni idrem kinni warsanama toh inki tifoonuyu kulli sanata tonna kaadu. Tama tifoonu tugaxateki. Tama ka kahtableni lakin kaadu. Yeey, toh kaay kahyableni lakin toh kaay. Tama xaaxoh tugaxati kahtableni robu xaaxoh geddaamaha. 160 kilometer fi saaca garay. Saacad garay han xaaxoh kinni toh tama xaaxoh kaadu. Tifoon dicista kulli sanata kinni kaadu tama mago tama kee yaa gudemi. Makaw dicista tama kaftal kinni tumuk baxranum illi rabem kinni warsanamay. Hong Kong tugaxati kaadu tama xaaxoh ken tonna kaadu. Rabille makumaya daggime hamari kaadu lowo. Amangu kinni tama gemi taway illi warsaninala. 22,000 kee baxra 110 yakke hamari kinni. Edde daggimem kinni warsanamay. Tokkil kaadu Shiinah agence tonna warsatan daagit waraagit illi warsanala. Dabci malinoh kinni kaadu nama miliyonu kamu yakke hamari kinni kaadu. Dabci malinoh kinni geetimanamay. Akka caraka tonna kaadu. Kooran waadal tonna kaadu, kooran xaya kinni deninimi, tonna kaadu tanna adaaga laban madabite tonna group kinni kaadu loonum kinni warsanamay. Makaw kinni mangu mari tonna kaadu illi rabem kinni warsanamay. Kaadu xooda gile, caroya gile. Yeey, tonna weecay tuusinan tonna kaadu, tama weecadu kaadu kinni girtam kinni warsanamay, buwaabir kaadu, mangu buwaabir kaadu definictem kinni warsanamay, dabci tonna kaadu dabaca kinni kaadu definictem kinni yaabanamay. Tama xaaxoh Cabduqaadiru naarsadda hina kinni tama tifoonu Hong Kong kee Makawul kaadu yenimi mangadda kinni kaadu Shiina ka dagaa hamutra tatan barul kinni tama xaaxoh kinni elli able elli tonna kaadu mangu mare dibi aktamay 120,000 yakke hamari kinni kaadu dibi aktami tokkil kaadu maxay teki tama xaaxoh tonna kaadu tifoon kinni dixistamay Hong Kong uy Shiina ka tuufaan ka kiyaana hay Shiina ka dagaa hamutra tatan baru oti kinni tama xaaxoh lefi kaadu sinamedi daggintem kinni warsanam. Toka Xammadu gaddage yaay lakattan tonna kaadu fantima xidaaga warat baniyan daagu tohu Ciraaq waqtihan daagu Ciraaq saaka harukinku ama kaaya الشرق الأوسط bahtetan daagu أكراد العراق يتمسكون بالاستفتاء لن يؤجل دقيقة إلا بضمانات yanin daagu kinni. Tama hama wakkilita Maxammad Xummadow Ciraaqala mangadda dabnene taway. Ciraaq Kurdustaan akka kiyyaanah in rakkaakaya, isaam Husin gey, ninnaam Husin gey, Ciraaq inkih numma salaam keessa waakkele akka kiyyaanah in ugugus kinnim tooh takkimi, tooh kaa kinnimi, caalamala ambaa caxxi abna sugne, caalamal mangu baaxuda, Awrubba, Amerika, Aziya, inkih illa Israa'iil kalih mari. Ciraaq Kurdustaan kiyyaanah in rakkaakay baxsimaamih oggolu ke ta'yiidi dubuk Israa'iil sutilen tooh oggolu, tooh cokolu, tooh gadhaaka akka Kurdustaan rakkaakaytu gaxxa intikki inneh na waqtil waraq cidnakkele, tooh waraq cidne gadhaaka akraad shacbi Ciraaq baxsimak baxsimawah dooro isih kaattani, kaadu ni barlamaan ke ni shacbi faydi gadhaaka, akkele kaha Awrubba ke Amerika ke cuggaanana baxfaxu aytaamaha, nanu ninni faydi ke ninni garaka wedir minnay, inni katikki kaadu minit derreh maha, inneh na waqtikki kaadu inni katikki damaana dawliya, macnaha, wo heenih nin daaway mange hiyyaanama, macnaha sin cakkit sinik bodda, sin faxit sinik bodda matanamaya, way Ciraaq cuggaanana katnitan, Iiraan ke, Turkiya akka waytikki, wo baaxuda sinni cugga, sinni dawlat baaxuda meeshi cinaana. Laakin geeri mari away Amerika, away Ciraaq leenih yan sitti way ke, kookadhaw ke, way yelsa ceebi gadhaaka, Ciraaq isih isi agadlemih taagaha, dogoom derreha, a waqti hin aksar, aku waqti, yaani min kinik yaani mitaagaha. Tonna derrehe ma cinnamaya damaana dawliya, yaani nacam, elli tegene nihan dimmoomay, caalam inkiha ka hadhewku, diinah nihan dimmoomana ceeweniki, degi inki min derreh mahayna, inneh na waqtiki waraq cidna hashitna, ni shacbi ke, ni barlamaana, neh madcele baxsinak waracnam hiyyaanamih tiyala, akraadaka, Ciraaqaka akraad rakkaakayih dawlate suculti, tisi dhigem tiya. Kalla gax kan nin hadan gabakalehi. Yey Maxamed, Le Monde gaxaynaki, Le Monde baahtitan dhagoytuhu, Italia tu gaxtiki, aw sanat nannuhuy, nam bool ke sidex bool kabbah henihan mari, eddere be henihan ardi angoyye ke hen, baax angoyye ke, wo saaku Italia lay. Tooh saaku tekketana baax angoyya ke, angoyya gadhaaka way kassititin yaana, na turak badda. Yey, Cabdulqaadir kahetene kinhi, Italia la tabar kinuku wacla 33,000 yani kil bara, bara gude kini kaadu. Kello wol. Yey kello wol ken saacatala, tonna kaadu, Amastri dexsitatan baarulu, baaru kini tenge tenemi taway sanatka kanan saakuy, tuhuy utar sakal 23uy, 24ey, tokil kaadu, 2016ey, kini tama ardi kini kaadu, ardi kini yenge henemi. Tooh Amatris dexsitatan baar o kini, mangu mari kini defnecten tokkini. Yey tooh sijeni brotra kini kuy. Yey sidexatu sijeni kini hi tokkini 199 kabbah mari kini. Low illa benar xal kini. Tokkil kaadu rabtemi tokki 199 kini rabtemi. Tokkil Amatris baar o kini tama ardi lenge henemi. Tooh kashiti taaga kini taway kinuku. Abar kini kaadu tooh budah mara kakara ayan budah mari. Tokkil ki gaabo welonuhuy, tokkil kaadu kashit kini bilonuhuy. Tokkil saac wacla 330,000 yani kili banta kini welonuhuy. Tokkil maxay kashit kini kelimi. Italia tokkil kaadu mango dabaca kini finctemi. Tooh ba makaftani. Dogoom hinna 199. Yey tonna kaadu bina tooh aka cara kaadu dabaca tekkek tonna kaadu mango aruuxa kini finctemi kini yaabaanamay. Binaadam hatu gaxate kaadu 199 ke amri kini kaadu. Ruux eddu aytemi. Ruux eddu aytemi, tokki mango mari kini darbemi, tabar kini kaadu tooh taagah kini kashit kini takkemi, kasi saak tolco kaadu, 23 24 kini naarsi, baaro angayi kini tekketenemi, namak tonna kaadu lixey giltemi, 26 ke, tonna 30 fanala. Yey tooh Oktobru kini kaadu tekketenemi, aka cara kaadu, 2018 kaadu, juwi harsaka 14 kaadu, baaro kini kaadu tengetenemi, Italia tonna kaadu, gari sanati hadat kaadu, mango baaro, mangadda kini kaadu, baaro angayi kini kaadu, tooh baaro kini. Laakin macnaha mango mar dere be henemi ta illa xabo hekkeni angoyya, 100, yey, 199 tooh harxi kaadu, tooh 2016, utas 23 24, tooh saaku kini kaadu, mango mari kini dere be henemi, tooh ay tu gaxate gari ayaama kaadu, tu gaxate kaadu, Ishiya dexsitatan makaftal kaadu, baaro angayi kini kaadu kemi, tokkil kaadu, binaadam tonna toddama kinnaye, tonna dabaca ke tonna kaadu, aruuxa kini kaadu, fincite kini warsanam. Gaddagey Maxamed wuy, lakatten tonna kaadu, Qatar ke Chad waqtan daw kini. Toh kaad fanti mac daag warbaahin daaguy Qatar ke Caad yah tugaccaynteki siyaasa fanamah kanay. تشاد تغلق السفارة القطرية وتطرد الدبلوماسيين. Iyyah yanihan daaw kinni, واتهمت الدوحة باستخدام ليبيا قاعدة لدعم الإرهاب وزعزعة الاستقرار. Iyyah, استقرارها yanihan daaw kinni. Tamah ama Muhammad wu, Caad dawlat tugaccaynteki Afrika ka Sudan cuggantitan baaco kinniku. Caad. Caaday. Tet ke Qatar fanaha calaaqat ke fantaacawa, taway nummah yoomeh darracoweh in kinnaha awlaad tittek cirgaanamat kinnimi teenimi. Toh ka kinnimik sabah tugaccaynteki Qatar yah tugacteki, Qatar Liibiyal tanihtan gabah titte tacukul aka, edde Caad dawlatal saduh tanihtan gabah titte tacukul aka, Liibiyal tanihtan gabah titte, Caad dinto saduh tani cukul lahaytehi, Caad dinto kulissuhu kah macal teemit kinni kaadun yaabaanamay. Toh elle keen yibbidenihni ikkeli, elle keen yisbitihni ikkeli, Caad dawlata calaaqat keenik targaceh, sinni awlaytu, keen awlaytu diiriyaanah, tonnaluk kaadu keen awlaytu tabnaaru kinni kaadu kee yaceenimi, tabnaaru keen yaceen Caad ardi cabah, tonnaluk kaadu Caad awlaytuyu Qataral yanihni hiyya diblomaasiyin kaadu inki cirgaanah, tabnaaru kinni kaadu ittah yaceenimi, taway tugaccaynteki, toh inki ka tekketenimi, Caad cukul abaanah. Woh macay, Caad birte gaaduyu, Liibiyal tanihtani hiyya cukul lahenihi, Caad dinto elli kursaanahni macal keenit, duma dareem sugte elli cabuhuy, nismiteh yaanamihte keen kinte gamadala. Nismiteh gamadala kinni kaadu. Calla keenik argaceeni, awlaad tittek cirgaanamata imetenimi. Kassiisa ka taway Sacuudiyay, Imaarat ke Baxreeni, Masri, anah Qatar calla argaceeni ikkeli, duma tugaccaynteki. Afrika baaco daka, mangu baaco daka kinni kaadu calla keenik targacetenimi, nir seddaanukuy. Laakin Senegal illa caboh taway to baaco daka, calla keenik targacetenimi baaco daka Senegaalay. Senegal taway Qatar ke si fani calla bicseh, awlaad kaadu keenik tit gaccsenimit yaabaanah. Toh ka kinnimi Kuwait keen fan tabehni ham macal ke, mablo gadak tekketenimit kinnimit yaabaanah. Lakattenim tonnaha wakilit Muhammad wu Le Monde baahnihan daagu, Le Monde tugaccaynteki, toh kaadu Liibiya waqtahan daagu, Liibiya ka mangu mari dulah ka gacahini yan, Misraata keenihni magaalat yaaban daagu, toh baddaacise. Yee, Abdulqaadirow, kinnihi tawaya Liibiyala caalat umaani tonna kaadu nammal fiike taban ke si duco kudirkaanu tib duceetenimi to Camar Qadaafi dinto kurseeni gamadala kinni kaadu dulah gacah yan mari deflihi gita ka kaasitam Liibiya kinnihi to Afrika ka tonna Europa inki tuno fan gacah yan mari dulah ka gacah yan baaru kinni taway tekken tama Liibiya rasi. Deflihi taway kaadu elli warsaaninila Sabrata decsitatan baaru tonna rasi kinni kaadu tonna kaadu rakaaka kinniku to magaala kinni mangih kinni kaadu dulah gacah tabsah yan mari deflihi tonna kaadu dabaacah ellenin tokki kinni warsaanamay. Afrika ke tonnaha Europaha inki tuno fan dabboh gacah yan mari ke dulah gacah yan mari kaadu ceebi kudah yan mari ni kaadu Afrika kay akar kaadu dabboh kaadu gacah yan mari kinni yanimi toh kaadu Liibiya a kinni taway gita kinni ka kaastenimi to Mediterane bada a kinni ka gacaanamay akar kaadu toh nahara ka Lampedusa a kinni sun yamaatenimi to Italia culaang nahara Lampedusa kinni kaadu yamaatenimi. Tokke kinni elle haystaanamay. To inki macay Liibiya a kinni say kinni darracotemi to say darracoti gaca kinni kaadu tamah dulah gacah yan mari gita kinni ka kaastamay. Sabrata magaala kinni tabara diyaabenumu to arxi minac 10 kilometre kinni kaadu Tripoli magaala kinni ka karactamay. Tokke toh kaadu isi gita kinni taway kaadu tekken tama magaalay. Dulah gacah yan mari ke dabboh gacah yan mari inki gita ka kaastamay magaala kinniku. Mango mari a kinni taway elli warsanala. Tohu nammal fiike tonnaha kaadu amu yakke yan mara tonnaha miliyonu ka baha yan mari kinni kaadu defli kaadu tok badal kinni haystaanamay. Mediterane badal kinni kaadu dabboh gacah yan mari kinni kaadu elle finictaanamay. Toh gaca kinni kaadu Liibiya dawlat ke akar Italia dawlata garda kotru tawaya fantaaraw kinni haystemi tokkel to mara kaadu koositonuhu to mara kaadu cato abonuhu ke tonna kaadu ke yaasaadonuhu kinni kaadu fantaaraw kinni namedda kinni haytemi. Tama Liibiya ke taway Italia fani fantaaraw micekel kinni yanimi toh inki dabboh gacah yan mara kaadu yaasaadonuhu kinni kaadu tama fantaaraw kinni ka daabiseni. Gadda gay Muhammad wuy, lakattenim tonnaha Libération baahtan daaguy kala kaad mango daagi waraqit baahe. Arxihi Rusiya daagi waraqit mangih baahnihan daaguy lecen daagu kinni ka kinnimi toh saaki hayro kinniku yebe lecen daaguy. Tuh tamah kah tanah Libération bahteti tandaguy, Rusiya awlaytuyu Sudana ka inaytam mandar Xartumul sugeh yineh awlayti raba kinnih. Tama raba tugah cantiki, Rusiya awlaytuyu karma 50 ke konoytu yineh Shirinsiki migac luk sugeh, Rusiya awlaytuyu Sudana ka, Sudanal sugeh yineh kinnuku rabbactemit yabanah. Tonumih raba tugah cantiki mangih daagi waraqat musax akkey, asa kinni Rusiya dawlat belal yactarifenimi. Tama raba elle kinna tugah cantiki goranto ke fokkaaco ke udih girsanah ammaya naharsi daagulu lubbi kaaliyedeh isi budala, Xartumuku armuc ka buro caynihan xaafatala isi budah addala, dushuku can xammamaka elle kaclah yinihan paanoh addala leh darraba sugemit kinni kaak yabanamay. Usug karma kah 50 ke konoyt kinni kaadu sugemi Maxammad wuy. Tokkel kaadu Xartum polis onnoluk ello beenih, yu beenih nikkeli, daag elle kan gufeh nikkeli ukko ceeni, lafa beenih, fokkaaco kaadu daktar beenih. To Rusiya dawlata, to lafa fokkaaco gadisanan ke woneh namma yakko ceeni sin lafa beetanim xaagida. Udih Xartumuku bolis abbahine wiyah yan, Cimad Cabdulhadi les digeh nala. Toy Rusiya dawlat adxinanimi xaagid keenih raacah, laakini awlayti isi budah addala lubbi kaaliyede adxuku, leet, macnah zuulih addala, paanoh addala raba sugemit kinni kaak yabanamay. Ka innenah ka sug kaadu tension adxih daqt dam, tension luk sugemit kinni kaak yabanamay. Tawaytaha, Rusiya awlaytiti adxih diblomasi wadol Rusiya dayluku fabbaado rabtamaka tah sagal heele sagal hattoh awlaytu kinni kaadu kaak yabanah. Amma gora ka suku, Rusiya ke Sudan fanih calaaqat ke fantaarawa macarluku diggosi sugeh yinihan awlaytu kinnimiti kaak yabanah. Kaadu kaale sugeh yinihan kaak gubah, safir gubah sugeh yinihan mele daag sugeh nikkeli nummaha lubbi bek lu sugemit kaadu kaak diggosi hemme udih to lafah goranto ke, cana lafa ka kahrabemih goranto ke fokkaaco udih eddeninimit kaak yabanah. Lakattanimi tonnah kaadu 20 Minutes baynihan daagu kinni toh adxih, Pays-Bas adxih Holanda oktanan daagu, Holandala tugah cantiki tokkeli ganom migdi akkele meesihi akke addaca fayda yesedenimit yabahan daagu kinni ki baddacse. Yey, gursa legadegi Cabdulqadir, kahaytene kinni tahu 20 Minutes wa daagi warakit, daka 20 Minutes kinni tama daagu naharaka tayadu tebele lacimi, tu adxih Pays-Bas suku Rotterdam de stad magaalal kinni kaadu, kaddaca fayda tonnah kaadu, California ktemetetan gadaba kinni kaadu, caalama kinki kayemetenihin cafayda kinni kaadu, yeysedenimit kinni yabanama, tu hinkihi, kamionu tonnah kaadu gaz kinni beetatan kamion kinnuku, tu cafayda elle garsanahin arxal kinni sugtemi. Gaz tu sugti. Yey, gaz, tonnah gaz xaagida gabat leetan edda tonnah kaadu kamionu amma adat kinni tama caagite kinni kaadu adat kulli beetatan caagite kinni tohuyu, to ama kamionu maxay. Macnah tedderemeenih. Tedderemeenih, to cafayda kinni garse ak sugenimi, to cafayda arxala, to baabur kinni yublenimi, polis edda lewrsanala, to baabur biak suyan num yublenihi, El País kinni tama daagu warakit eddaka, tebele lacimi temi, tama okkel yublenihi num tugaxataki, Espana gatina kinni luk sugemi, de Cabdulqadir kaadu, de ayam kinni kaadu, Espana kinni kaadu, gano kinni takke sugtemi, macnah yublenum Pays-Bas gatemeli, Espana gatemeli. Espan gatina lehanum kinni warsenimi, tokkel kaadu maxay, okkel abe meeshi kinni kaadu kenti yublen tokkeli, to tawaya, Europa ka mango aroxa kinni tan gano meeshi, gano migditi kinni garsanamay, Pays-Bas su tugaxataki, tonnah kaadu, lak musikinan kinni warsanan tama gano migditi, tawaya kaadu to meeshi kinni kaadu kenti yublemi, to cafayda yesedenihi, fokkaaco ke gorantot kinni tawaya yeninimi, to yublenihi numuku naharsi, fokkaaco kaadu yalli garsine raxala, tonnah kaadu, waylisa, tonnah kaadu derat kaktenimi, meeshi kinni ak luk sugeni toh kaadu, to meeshi hanwatam kinni, naharsi fokkaaco kinni warsanamay, tohu Axmed Cabdultalibi, tonnah kaadu, Pays-Bas suku, Rotterdam magaalala, meeri sacal kinni tohuyu, tokkel suku, to su kaadu afah gatina lehanum kinnihi, elli warsanalay, tonnah kaadu, dabbo himeti hanum kinni tamahay, tokkel kaadu meeri kinni kaadu geetimamay, to su kaadu ebele handaagulu, naharsi fokkaaco garsinemi, tonnah kaadu, udih kaadu, to Bukkaacur macnaha ganox cagidi dareemu. Dareemu tonnah kun nekkeleh sugnamay tonnah kaadu. Tuh tano aytam kinni yisi digemi. Kadda Cafayda tonnah kaadu California leh aragtemite tan gadaba kinni kaadu tuh taagah kinni keni keysedenemi. Baxar ke 30 mitir kinni tama Cafayda kinni leh abdac kuttenem kinni warsaanamay. Tuh kel kaadu Cafayda leh tibdace tan cimbul leh kinni kaadu yeysedeni. Tuh baabur kaadu tuh Cafayda gar kinni geytemak sugtemi. Yibcenihi, tuh nun kaadu yibcenihi, beenihi. Goran tuh kaka tonnah kaadu fukkaaco garsenihi, ella xaboh kaadu. Naharsi goran fukkaacolu ganox cagidi dareemi mayna. Maynam kinni warsam tuh kaadu Axmed Cabdulmutalibi meeris calah yan kinni warisem. Gadda gey Maxamed wuy, tuh kaana bogsutenimi caalan daagi orat kinni amtewennamu daraafe daago. Daraafe daago hinmu yama waqtanin daago kinni yama nahtu gaxaynteki inki cambaalanahin, caalam inki cambaalaronu dunahay. Tuhu asaaki hayro kinnuku Yamanala Xuuti ke Cali Cabdallah Gaadi leh fani ko karagochti waya. Mango gadda diyabne, tuktu nummah tanim tumbulle. Kah kinnimi laxaboh ken fani siyaasa sitti way hinna inkinnaha, cande sitti way ken fani alginnime, botan sitti weni, laxaboh kimaali hayro kinnuku Yaman abbah sugdumo sugehnihan Cali Cabdulsaalix party dissintemihi, ko 30 ke kono haytulli gidi Cafayda ken tindebetni Cafayda gedisonuhu Sanca kukta bes suge, tuh Sanca benihin kukta tuh gaxaynteki, tuh kuktala Sanca ka kadda magaalo lamah kaanay. نفديك يا يمن بالروح بالدم، نفديك يا يمن. نفديك يا يمن بالروح بالدم، نفديك يا يمن. Tamah kaan Maxamed wu اختبار قوة اليوم بين صالح والحوثيين, yahan titri fantima xidaag warat batetni hiya kinni titri kak beenimi, video kaadu kak beenim kaadu tonnah kaadu Yaman al-Yawm yahan sheen kinni kak beenimi tuhu kahinnennaha Xuuti ke Cali Cabdallah fani sitti waya, raagehi tawa illa xaboh goora liwcehi sitti waya ken fani kinnaha nagay ambullu ken bulle. Tuh kah kinnimi asaaku tekke tan solo kinnima kila bro suginimi, tuhu Cali Cabdallah party dissintemihi 30 ke kona ka algidi kenen dibe Cafaydaha Sancal magadisissaana adxuku, Xuuti kaddam kinik xinin sugeni, totiya abbe kenik xinnehenihi, Cali Cabdallah duma suge abba sugenihannu, abehenihan kuktak, duma abba sugenihannu, muna mek party habbatinin kah kinnuku, usuk abehenihan kuktak gadaka malaayin yakkinihan shicbi kah gaabowe, tokkel usgunumma shicbi leh, cangara leh, shicbi leh henihan abba kennimi, kaadu kenni bulle Xuuti waadoluy. Tokke tahak fanata, tama Cafayda gaabowe henihi ammarake, Xuuti ka tonnah kaadu, tama Cafayda akki kolo kaadu soole henihi yafanta, gaba gaba ciibi yekke, tonnah kaadu gere talyo goreni, ammo gadaka, saaki Xamis tekke tan Cafayda, Xuuti gaadle akki kolonuhu kaddam kah maxleni, elle tekkin kaadu, Miidan 70 keenin kadda bowra kinni Sanca kay. Tokkel, tamakkeli, Maxamedow, usun kaadu kimaali hayro kinnuku Cali Cabdallah yabes suge, lakat kaadu Xuuti habba kaadu yabes suge, Xuuti habba tu gaxaynteki xaayini, atu xaayintu, kubati xaayini, sin xaayinini, yaanam cadu kaaki suge. Tokkel kaadu Cali Cabdallah tu gaxaynteki, usuk keeni, ana Xuuti ka hayti tan xiyaanat ke hatiya, derre ciddi hehi kasabita, yaanam kinni keeni kiyemi, kah kinnimi nanu mangom net sigalle, mangom net sigalle, uri kaadu mangom tel abit nu cagna. Ni fanissiti waya, bisu hikatiki, ittalle gennik badcele, Yaman nummah قريب من الانفجار, yaani nummah baqcele, Yaman wale hin haatinya, nummah baqcele mihtaagaha, kassowa, yaani kassowa yaanamihi, tiyakenik yama bidhaaka, asaaki kassiti, asaaki Caffayda, ma takka kal sugeni, tama Caffaytekke, Xuuti ke, Cali Cabdallah Gaadile, marin kissole, makkil tumullemi, kaali abdehini marammayi, amo bidhaak tama Caffayda, usun li fadhahin ken tekkemihi, caalamal tonna kaadu ma Caffayda kaadu cambara sugeni, ken fanih boodu nummah bakka tehelunu ekkelihini keli, gaba gaba ceebi ekke, gira teli worani himmaya, tage dirabte kak yaana hinin, Rabi makkumtu kaka yaabana. Tookaana ya boksutenimi, daratu daagsute hultiman marsi daago. Yey Muhammad, warsi daagotanimi, Tunis daagi wartatay tohu capitalisé iste daago batin daagoy. Tohu kimele dak ban sugnehi tubritu malak fay tubritu malak heni wiya yan Doktor Nabili. Tunis bada suge magoona tokkel takita magoona Afrika taman kemal hinta kibaro tengere magoona kinnuku. Taway to magoona kinna hat maktenihi, Mali ke, Djibouti ke, Burkina Faso ho, barsa le hato akkelemihi, itiyo ceeni yanaka tamara gubaddaise. Yey Abdulkadir, ogahetene kinnihi tohu fayda tubritu malak yan Doktor Nabil Ahmed kinni Tunisia afan kinni haystemi tokkel kaadu magoona te kinni yengelemiye. Tama magoona hadal kaadu mangomut kinni walalenimi tuarxi tubritu xaagida kulusa libasan xaagida kinni dowlalenimi. Karaka tona kaadu tubritu ku chimique tona kakiana physique ke chimique kian baritu xaagidala Djibouti ya Burkina Faso ya ke Malihi xato abelon kinni tubritu wadal kinni okol malu kinnu. Okol kinnu ku tona kaadu xatoy okol kinni abelon kinni to faculté ka kianato edday baritu ku abelon kinni warsenimi. Doktor Nabil Ahmed tokkel kaadu sigida tu yan mango maloktit kinni kaadu angara uli helemiye. Tokkel defi donna kaadu dukka dayeni raacali marxi tubritu ku xaagida kulusa libasana xaagida. De fayda tubritu kinnu ku. Fayda tubritu xaagida kulusa libasana migdi teke guru tekini dowlalenimi. Illa xaba tona kaadu faculté tona chimique, faculté chimique physique kiana baritu xaagida. Tona kaadu na andafa basonu kinni dabenimi. Kara to edda kaadu okol kinni tama sida xarasi bu kaadu baro kinni abelon yenmi. Burkina Faso, Mali nira sidanu kinni kaadu to baritu kinni kaadu to baritu xaagida kulusa basonu kinni defli tokka dukka dayeni raacani. Gadda gay Muhammad wuy, tookaana boksutenimi daagi waraqat kinni hawaltewan namu reportage kinni to video kinni kaadoy. Arxi saake haro kinnu ku maxay tabda Muhammad reportage. Yey toh kaadu maxay laxabo kaadu kol tan dossier du jour yana mangomut kinni yabnamay. Tasaku way tut kinni ka yabnamay to arxi xayur ka kek tona kaadu tona 10 kilometer racatatana saday dacar kinni kaadu dabenmu saday dacara tugaxatiki tawaya tokkeli mango le, tona kaadu mango kabu kinni kaadu tama dacar kinni le kak bahamay to defli mangom kak bagarta kinni radak suktemi to kaadu mango million taketan kibi kinni kaadu raacisono tona kaadu laxke tona kaadu tona ka cara kaadu. Macnaha kadha dacara kadha le bahay ka kasta ka istibden yan le kaadu ka raacisono kinni mashruuc kinni arsi malak Abdulkadir kan Muhammad kinni fokot kinni ka kabtetenimi dumay to daago kinni kamil xumada ka abenu. Jibuuti ummul tonna bakarro talsadu abaana yinin egixluk gidhaaka mago aruxa kinni le raaciso ilihini. To baadho tuka dhicita hinamay kaadu ummatka kahta ubenna kinni kaadu eddi ukterime. Derre rike kala yanih yana maraya ayro tonna kaaduna le wayti abare rada yarre kele gidba bin luksu iye mataarro yakkenin gidih kinni kaadu tamakkil abaanam. Tuhu gidhaaka xayyuku kilometri teke dhayke taractah tan araxaya saday dacaraya maguket amo elliha kinni kaaduna leetonna badat kak xadhitaka sugtemiyi toli finakah wecayti finakah ke wannaha malyunat metro cubic leke liractah tan araxih bixa kinni eddoktenim. Tamakkelle to saakunan malfi ke ferehi tama lehi tama fokot abtihtinim nahar simalak Abdulkadir Kamil Muhammad aye. Taway kaaduna karma elle cambalana yirrikel kardam kinni kaaduna rob cambalana. Robu tugaxa itteke taway gabbili kambike magu aruxa kinni kaadu eliradamay dagah amu kaaduna. Diradah yanna barritile tamakkel kaadu kaddam cambalana. Tamale tugah ittik heenimihi manggo gambittil ayyunti tama aruuḥa kinni kaadu dabuuca ele haactimi lewayti kaadu kaddam kimbiya kaksutim kinni tamakkel daagosnih nammari warsenim. Usuni yeeni heeninin kaadu tamaha gubalti talluuko kataatin. Cambalak sugnih, cambalasay manggo sonota cambalak sugnih, tasa kuwaysalak qudih illaha, nam tabalasa selalak sugnih, tabalasa tuways qudih illaha, gadda faydanin uhuy baarum malakay, sacbi gadda fayda daalelehi, nanu faddimi tamay tabalasa, tama kabello. Kaffalak sugnimi, baarud dadali ḥaddoy, lee ḥaddoy, bucri ḥaddoy, oysarra qudratillah, sayi aydorri ḥaddoy, oysarra coormaysak ba ḥaddoy, baaru bogule defalak sugnemi, fa cambalak sugne projey. Hadaf derrit manggoh meya, awaydihi bakaasinama, bo leekak tacbih, lakat kaaduna, manggoh yammarey, ila boolki laḥtam numu, taamal ḥultihi, toh kaaduna, impact économique, waysarra retombées kak cambalak sugney. Agabu kidu edde yantificmehi, namme ha neh yallo ahan manfaataha, ah kana sinam edde taamittahay, beera yansaakuna kaadu kaak makalle, 200 hektaara bucrek heelo nuuhuy, 200 hektaara kulli burah marah inki hektaar yaxeeniki, 200 burah mara kaadu edde tantaficmo waytamay. Toh kaanaya kaddam ceeburta Axmad Abu kahinnaha kahiyyannaha boolki laḥtam num edde taamitte tonna kaadu 200 hektaar bucrek edde antificdaanami yeeni. Ama gadak maxadussa. Jey maxaatuhu inkihi Jibuuti umunu xukuumata bakarro talsadu yangaḥlunu kinni manggo garu ya mashruucti kinni garsaanamay tama saday dacar tonna kaadu manggom kaadu badat kinni kaadu leeka karadak sugtimi tole kinni raacisenihi laḥ tonna kaadu laḥ tudaca bucur dabunu man kaddam kintu dacayana mashruuc kin tokkel kaadu Jibuuti umunu ke Jibuuti xukuumata tokkel kaadu garsetan arxe. Gaddagey, Maxamed Awuy, toh kaanaya bogsutenimi maybal cagga baacih waani kinni. Abari waani maged niktaade, adha calli waani nangoor fi mukracay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.